Сізге сапасыз қызмат көрсетішті бе? Сіздің ұқықтарыңыз тәуеленді бе? Сізді мұйзамсыз жұмыштан айдады бе? Алиментті өз оғанда түлін бөй жатағы? Шығындық алды оғы тұш болдыңыз бі? Сіздің ұқыңызды құрғығы адвокат алуға мүмкіншілігіңіз жоқ бі? Юридикалық жардам қызматы сіздерменен. Біздің мақсат жарандарға ұқықтық кеңес жана юридикалық жардам арқылы қызмат көрсету. Сіздің мұйзамды ұқықтарыңызды қорғау біздің міндет.